Okhuo nọ fi, okhuo nọ ta ba nẹ, u ya suẹn akpọ. My brother, e might do ẹmwẹ ni ta o. I don't know if you dey hear me. I don't know if you dey hear wetin I dey talk. Okay. I don't know if you dey hear wetin I dey talk. We don dey hear you. I connect earpiece for Epa. We dey hear you now. We understand, abi? Talk, abeg. I really appreciate this your live stream because e dey hard now before you see man wey dey talk true like this. You understand? I don't know wetin dey worry many of our Benin people wey be say even single mother sef na wey dey do road work, na im dem go put for house, na im dem go born for them. Woman wey don born follow everywhere. The thing dey na very big shame. You understand? You as a single man wey never born, wetin wan come concern you concern woman wey don born for another person? Na that one you wan come take start life. Very bad. If you ask all these single mother if dem go gree say their pikin marry woman wey don first born before, dem go say no. Dem go say dem no go gree make their woman marry man, well, dem no go gree make their son marry woman wey don first born before. But dem wan marry another man pikin wey be say he never born before, make he come be the father of their children, which is very sad. So abeg, make we continue to dey speak truth to this matter. E no good. If you be single mother, make you dey find single father wey don born before. No punish them, no mind them. They wan destroy our boys' life. Young boy wey just dey continue life. Baba, I hear the speaker. Epa dey here. Bros, Epa dey here. Epa dey here. Wetin we dey talk? People wey suppose dey marry single mother. You dey hear me, bros? You dey hear me? I dey hear you well well. You hear me, Nita? Be like say no dey hear me. I dey hear you. I dey hear you. Okay, people wey suppose dey marry single mother. Na people wey have uke. E get people wey dem dey call uke. Onye ke no marry single mother, ma make me hope. Onye ke no marry single mother, people wey blind, people wey no get two leg, get two hand. No person wey get two eye, get two leg, get two hand, come dey marry single mother take start life. No, e no make sense. So be here now with old man. Okay, old man na suppose to dey marry them. Person wey be say he don lost him wife, he dey 80 years. Na those one dey marry them. No be you, no be you wey be young boy. You go dey single mother dey start life. Wetin dey worry you as a young boy? You no know wetin you dey do. Your brain, e no your good at all. Eh? E no your good. And most of them e no your good at all. Na very bad thing. Sit down on top of am. Ending of the day, the boy for lifetime. Na very bad thing. Na bad thing. Dey see am. Na very, very bad one. E no your good at all. This guy say you are right. Yes, now we are right because e no good. Na people have Epa, no, Epa only like 80 years, 90 years. All can no marry a single mother. I hope you hear, abi Epa. You understand? Exactly. Don't marry single mother. You go be young boy. You go be young boy. Your mama na single mother. Your papa na single father. No. See wetin you wan cause wey you wan carry enter family. Na very sad thing. Generation curse. Eri me bi me wan, eri me marry okhuo no ka bie ne, oda mani se na pa, marry okhuo no ka bie ne ka ka ka. Obo ke ra me ya, e ya ma, no ka bie ne ro. Sharp sharp. Sharp sharp, e ya. My brother, I no go na ime youth ma na ime be na okhuo no ka bie ne ya. Wa ona, una hear wetin Epa dey talk? Yo, I wan make Epa repeat that thing again, abeg. Wait, wait, bros. Egenede, okhuo no ka bie ne. Okpia alene. Okhuo no da fo ewu ne. Oba ke ti omo do we because my no gboda for we. Dey hear am. Aga kian ogba, we no sa kian. My no gboda for we ari owa. Only we are ya ya yo wa. Alẹ ni a bẹgẹnẹdẹ. But agbọrọ ni ma ido re na, ama ye no school. Abi fian wo ori ebe gian, and fian wo zo wo ero. Ebo ni a re gbeta, ebo eme culture, I always tell people. Ebo ni eme culture. Aye me ta ya we, edo ya na we ata me wa we. A tradition remain tradition. Ọkọ ẹgbẹ church wẹ yo, a tradition remain tradition. Okay. Ọkpa wẹ dọ bu wẹ, ọnọ wẹ na nọ wẹ, nu wẹ na ka wẹ church wẹ bu wẹ. Ere a pastor si eme ra me ye a, ọwọ me. Wọ́n si ere pastor awuye pastor na wọ ku wẹ bẹrẹ abẹrẹ. Because if not, keke no, Osalubua every tradition or a first. Wa here we marriage, a tradition or a number one key. Na ya obi by or the white wedding. A WhatsApp marriage ya we we WhatsApp marriage ya wa gbe WhatsApp. Awa mu we gbe. Any marriage. A WhatsApp marriage ya we. Iran yi oni avẹnbọ, we are one table lamere iran wa lẹ. Iran yi oni avẹnbọ. Wa gbere ba ka, e pa o se na rule la ya be rule la de. Dege, iya rule la ya be rule la de. Dege, wona. A WhatsApp marriage. Obi oge bọọlụ wetara my brother. Ọgwụ lame na. Ogwu ọkpara bụ Mary. Four children. Ọwelila ọ dị kasọ ihe. Ina nọ ewu n'ụmụ ogbenye. Ọwọ mmene. The last born wey years. Ọwọ 18 years. Ah. Ene nọ ewe. E pasu we we go ewe we pasu we ni ewe. Ina we pasu ni no ti o sa lo sa pa ti. Ina we ni kama we. A marriage wedding, okay, I'm breaking now. Because now, last born we, Obokiki we, 18 years. A bok the other we do we ulame. Okay, I do we ulame. Because why? Although beg ukwere, a movement to we go marry clear, when the skeleton never come out. Yeah. Or see, no, we do ya we. You know, a pastor akama we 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 pastor ni o like we or destroy marriage. Uga ya we ne, you can go for deliverance. Or we pa, or we be ni tabi na, or we mo here se, or wa we ha ni e 70, 75, 80. The same body ni tabi na. Ni tabi. You know what to go back because we bi o ka obi poge obi poge obi poge ne. The last born ni ana e brother fu we we ni we ni oge gbe we a get. E cho e movement we ma clear. Yes, ẹ ma clear. Ẹ ma ta mọ́. Oh. Na? Ẹ ma ta mọ́. Because agbọn lede okwu bagu yo wo yu la me e tu mi agbe wa. Nege we mi concerning okpiani. Nege we mi concerning okpiani. Nege yo e ya ge. Yeah. Ugbe swe watana single mother na. Ebi na no abomination. A single mother. Abomination. Eme we tami an abomination emi dano. E gbe we aso life we. Abomination. Ya, ta emi single mother ni bu we. Ni ya pa mu we. Ni ya ba ku we. Ni ya pa mu we ya le ba mu. Ai. Emi ni ya wa we pe we. E na o pe ni bu. E na ye. E ya ki. Ye my brother. E ya wo ye. Ba pa mu we. Ye ba ya le ba. E si wo wo e ya wo wo ki. Ye ya ta we my brother. Okwu. Esu ya. We are good. I'm sorry to say that. Where esu ya. Ube okwu ya na miena. All of them, they are one mind. Yeah. Only if no say what by we don't know where I know be an entity when okwu. Except I know you can. Èmi lọ rúgbó gbogbo. Or send rúgbó gbogbo. May it destroy. Ẹ dọ̀nà yìí o, àfi amú ẹ̀yà. O máa ń bí àná ìyá kú èlé láyé bẹ́ẹ̀. O bí àná ìwẹ̀ bẹ́ẹ̀. Ẹ bẹ́ẹ̀ ni ẹ̀yà kú yẹn. Bẹ́ẹ̀ ni wà wí ìyá ní ilẹ̀ Europe. Èmi náà, a single girl so we, amú ẹ̀ wẹ̀ alẹ́ nàrí pìà. Ọwọ́ náà make that love yẹn. Ọba pẹ́ wà wọ̀ lọ́yẹ̀ rẹ̀, ẹ̀ wà mú rẹ̀. Èmi ní ẹ̀ wà wẹ̀ wẹ̀ gbóná náà, ọba nù lọ́yọ̀. Ọ̀rẹ́ wọn máa fi aṣọ ìgbé èèyàn ìrọ̀ bá ṣèkèrè báyìí. Ọ̀rọ̀ ẹ̀ kò gbé. Ẹ kí ni ẹ̀ wà tó nù náà, ẹ̀ yà lè kó dé lápò ìlú àrùn gbèsè rẹ̀ ó bá gbọ̀n ìfì. Ya ma ye go, ya ma ye come. Ya ma ye go, ya ma ye come. Ya frustrate you. My brother, wa be we abi ani we ni ni ya. E set ni no wa we we. Ya be be ni no. And the set ni the future child they will suffer. Yes. Ni ya ko ya be ni pe. But wa ya pa mu. Understand me now. But wa ya pa mu yo pe ara. Ni ya na gere awo ni. O sa lo pa si e fu sa kwa wa pe. Iya we pa, e we po no, iya we na. Iya ma mo pa kina lo ye na pe. Iya mo pa kina na. Ẹni lọ gba kaka. Èmi ní kó pé ọbọ wà wúwo. Okpia n'Osanobua yi okpia ni egbokpia na ni okwo ladia Osanobua na ni okwo egbokpia kwo na sọ wa. Wee mu amu we. Umu n'okpia owu ya nere anyị mu. Ihe awe ihe ati mfe bụ ihe awe ihe awe baba ihe awe ihe awe wepụ na one master cycle dị wepụ. Ọsàn ni mẹ́rin. Ihe bụ kpebiri uwe ihe awe. Different countries, different culture. Iya wa we. Only the thing, only the thing. Èmi ọ̀pá nọ, wẹ́n mi ọ̀pá, my brother. Una bẹ̀rẹ̀ wẹ olóko bẹ̀ Europe. Wẹ a rí èmi mọ̀ ní èpè. Israel wẹ ká léwu, mo wẹ asa yàn kó wa, ká wẹ ẹni òkú, nọ́mọ òun, nùgbẹ́ ní yẹ, èmi wẹ yóò kú wẹ kọ́, ọ̀hún ni ẹ kú wà, èmi mẹ́ nọ kíákíá. Yes. Ọ̀hún ni ẹ yá mú wẹ lè báyìí wẹ. Israel wẹ náà ká talk those things. Wẹ a bẹ̀rẹ̀ wẹ, it will change. Yẹn yá mẹ́tì lẹ̀lẹ̀, àbí wònà ọ̀nà ya ẹ wá. If I want to, ẹmẹ wẹ mu diakẹ wẹ nọma. Imani rẹ we 99% of them. Iya ma yọvo kiya ya ju lame fẹ bọ. Okpia nọ ma yọvo kiya ju lame. Okwo ni sẹti amẹmi nọ mu ave ohun rẹ ni. And okwo ni sẹti respect ọdọ ni. Ọni ose ni ana wa ve nana because okwo na ju lame nọ dọ. Ẹ sẹti kpakara ya leva ẹnọ da fọ. And meanwhile, 80 to 90% of ya wa wẹ. My brother, my brother, wa tọ, wa beg mi nọ si ẹ. Una mi ẹ wẹ egbe mi wẹ taba, okay, lọ. Wọ ya lọgọ ẹ, okwo, nu wẹ to bu wẹ mu, di ẹ ki. Wẹ nọ ya de ba ẹ ku. Ọ nọ ya tu emi nu bẹ ki fi ọ, wẹ nọ ya de ba ẹ. Wẹ nu wẹ na ẹ ge mi ni gẹ ma. O ma bẹ gẹ gẹ, ọlọgọ ancestors ke wẹ ọhịa afẹto gbori. Wẹ no pia ọhịa mu gbotọ. Because why? Wẹ na bi okwo, wẹ dọmọ yi nẹ kọ e. Una wẹ nọ ya gba lamogwẹ. Ọghi gba lamogwẹ re, emi nọ le lamogwẹ kian. Wẹ ba yẹ wẹ, ẹ ọhịa su wẹ gbe. Because wọ mu okwo. Wẹ nọ ye be Nigeria man ya. Again, wẹ friend wẹ na ẹ yo. Wẹ na mi okwo, okpia be. Ye ma sure wẹ a ye si kọ bo ni wẹ a gbe wa ko. Yeah. Ọga so ku wẹ tu wẹ ni a ko ẹ. Ama ewe nu wẹ wa ni yo ku wẹ. Wẹ fọ bi ẹ tu bi ẹ kwa ni wẹ. Wẹ dọmọ yi kọ e. Nu di go, nu wẹ sa mo no wa. Ere nu wẹ ni a kwa, ni a kwa na ya ma ti ku wẹ. Ni a na pa. Ọmọ ta, my brother. Ọmọ ẹ bá mo bẹ go sẹ, even a president ma Tinubu, we no me go sẹ, can he face Lagos? You know what, my brother? Hello? Iye mẹnuta, iye mẹnuta, iwa mẹnuta. Iye mẹnuta. Tinubu sẹ, all men ti face Lagos here. If community go na ni na, na yi ya go alo, ta lo mi ewe, emi no. Ma keke na lo bo yi ya lo ari obo yo. Iya yi to. We a ge a na Nigeria ya. Ibu kene na ewe bu. Ke Edo ma, ibu o ku se ku. No de gbe. We ta ma. Ogun sa ku. We. But we no leru ni. Ẹ jẹ́ kí gbé wẹ̀ dọ́mọ yìí kọ́, ẹ wẹ̀ kí nọ ya wé kí a béèrè. Bàbá bẹ́ẹ̀ kọ́ lọ. Ọmọ ẹgbẹ́ kò tọ́ ni wá. Ọmọ ẹgbẹ́ kò tọ́ ni wá. Wọ́n yé báyà. Ọlọgọ bàbá. Wà á wé mi ò pè é. Wà á yà á kọ́ mọ́. Wẹ̀gẹ́ ló kó ya gbẹ́ gbígbí àná rẹ̀ náà yà lè rà ẹ́. Ẹ̀dẹ́ yìí gbé ọ̀rẹ́ wẹ̀ áká wẹ̀. Wẹ̀ ayá yìí lámẹ̀. Ẹ bọ́lú wẹ̀ tiẹ̀ ní ekú wọ́ọ̀lì yìí because why? Uwe ẹ̀wù. Ọkùn yọ ẹgbẹ́, ọkùn yọ ẹgbẹ́. Ẹgẹ́ ni ẹ yà ní Nàìjíríà. Ẹ̀yin mi yà bẹ̀rẹ̀ ẹ̀ dẹ̀. Ní àmì ẹgbẹ́ nẹ̀ face to face. Yẹ ká ìgbẹ́ gbèsè wíwọ̀ ẹgbẹ́ ti ní yẹ. Ana ka wẹ, awe, ute Nigeria no wa yo. Ya, awe family wa gbe na la. Emi ni e ga wu be we bo ni. Ye yi se man of your way you get on. Ya we, ye ga se we bo. Me me mi o no pa, no go kan, ni me ta mu we no gbede te na. De na wa kiss wa ka, u ke na ka. O wo no ri, no ri we gbe mi ni ne be we bo. But da fun na ri o wa. O ga gbe 10 years. Me a ri 5 million we. No be lie, believe, no be lie. Wait, wait, come on. Ọ̀nà pé 10 years ago, ọ̀nà Nàìjíríà ni, ọ̀nà wèrè pé. Ọwà sún wu ẹ gbé, ọwà sún wu for sure. Those are the things, my brother. Ọwà sún wu. Imagine. Wẹ, a ma miẹn evbare, uwẹ nọ lovbiẹ kọ ọse wẹ. Nọ lovbiẹ kọ ọse wẹ, nọ ni igho rre ne uwa ya rri evbare. Wẹ sọ okhuo ni, ẹ i miẹn a muẹ, wẹ i miẹn. Wẹ vbe tama wẹ na. Emwi ne ọ khin wẹ, yes, ẹ mẹ tama. But avbe ikhuo na single mother, mẹ ye ta, ẹ mẹ ye tama iran. 70, 80, evba iran na emwi ne ọ rrọọ. Eso ẹre khian wo owa, wo owa. Avbe ọwa kpia kpẹ do ba, even kẹ wẹ wo kẹ nene Nigeria. Because why? Affected. Single mother is a disease now. It's a taboo. So, meanwhile, my second, I shoot a video so. So, okay, so my second shoot a video so. So, while I